Semangat Abang Bo. Kita ngimpleng KT lagi nih. Ane mau ngimpleng KT pribadi. Pribadi itu artinya apa? Manusia sebagai perseorangan diri atau diri sendiri. Artinya yang kedua Bang Po, keadaan manusia sebagai seseorang, keseluruhan sifat-sifat yang merupakan watak daripada orang itu sendiri. Nah, turunan KT-nya ada beberapa Abang Bo. Berkepribadian dan memperibadikan. Kita lihat kepribadian Abang Po. Turunan KT pribadi ada kepribadian. Kepribadian artinya apa? Sifat hakiki yang tercermin pada seseorang atau sesuatu bangsa yang membedakan dari orang lain atau bangsa lain. Itu menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia. Yuk kita impleng terus KT kepribadian ini. 1, 2, 3, come on! Come on, come on. Abang Po, berbicara tentang kepribadian seseorang, ternyata ada beberapa tipe kepribadian seseorang. Yuk sama-sama kita impleng video ini biar kita belajar tentang kepribadian orang. Paling enggak kita tahu diri kita dan kita tahu kawan-kawan di sekitar kita. Kira-kira pribadinya yang mana nih? 1, 2, 3, come on! Abang Bos, setelah kita ngimpleng KT pribadi terus turunan katanya kepribadian, nyok kita lihat yuk pribadi kita, kepribadian kita seperti apa. Aneh pernah baca buku namanya Personality Plus Abang Bos. Di sini ditulis beberapa kepribadian manusia ya. Mudah-mudahan kita bisa belajar nih. Ada yang namanya koleris nih Abang Po nih. Orang-orang koleris itu coba kita lihat diri kita ini. Kalau kita senang memerintah, suka tantangannya, terus cenderung berpikir negatif, itu ada ciri-ciri koleris Abang Po ya. Negatif di sini bukan apa Abang Po ya, segala sesuatu kita pikirin resikonya ya. Resikonya duluan kita pikirin, itu orang-orang koleris Abang Po. Terus kita juga nih pendendam luar biasa nih ya. Terus menilai sesuatu secara logika Bang Po, teori ya. Jadi logika aja, nggak pakai yang tambah-tambahan. Ada lagi nih sifat koleris itu, kita suka mengeritik tapi kita nggak suka dikritik ya Abang Po. Ini adalah salah satu sifat orang koleris ya. Coba Abang lihat, Abang Po lihat di diri kita masing-masing ya. Ada lagi Abang Po sanguin ya, sanguin nih. Nah, orang-orang kita sanguin ini kira-kira ada nggak kita diri kita ini mempunyai sikap yang humoris, easy going, kepo ya, selalu ingin tahu ya. Kayaknya orang kayak gini gampang nih bergaul ya. Kira-kira gimana nih? Ya kadang kita nilai orang gampang Abang Po. Kita nilai diri kita nih yang agak susah, kita harus lihat dulu. Nah, orang sanguin ini suka ngelebih-lebihin Abang Po. Terus kita cepet ngerasa bosan. Apalagi temperamen. Temperamen itu apa? Sesuatu emosi yang datang sering tiba-tiba ya Bang Po, temperamental ya. Orang sanguin juga ini Abang Po mudah kehilangan antusias, gampang lupa, dan ini satu lagi suka banget dipuji ya. Jadi kalau dia melakukan sesuatu itu kita sering nggak timbul, gue pengen dilihat orang ya. Kalau kita suka kayak gitu, itu salah satu ciri-ciri sanguin Abang Po. Nggak usah khawatir Abang Po, karena sifat ini bisa ada 2-3 kepribadian nyangkut di kita. Ada juga melankolis Abang Po. Orang-orang melankolis ini biasanya apa? Para musisi nih, pencipta lagu ya Bang Po ya, karena dia apa, seneng banget menyendiri ya, perasaannya peka tapi kalau ada sesuatu itu kurang tanggap, salah satu sifatnya ini. Terus apa lagi ya Bang Po ini, ragu-ragu ketika ngambil keputusan dan mudah dipengaruhi ya. Makanya ini orang-orang yang kayak gini dia butuh teman dekat Abang Po. Kita butuh teman dekat untuk bisa ngambil keputusan. Ada lagi Abang Po namanya plegmatis, ini yang keempat ya. Orang plegmatis itu orang yang Mudah juga bergaul nih, karena apa deh? Dia kalau ketemu orang, orang cerita dia merhatiin, Bang atau Bang Po. Suka mendengar ya, mendengar. Terus apa namanya? Kalau misalnya orang-orang plegmatis ini ketika dimintain pendapat, dia orangnya apa, bijaksana kelihatannya. Terus pokoknya ngedengar banget lah. Ini orang-orang kayak gini sebagai penasehat, sebagai apa namanya, teman kerja, partner bagus nih, Abang Po ya. Tapi dia bosenin, Abang Po, orang-orang plegmatis ini sikapnya. Dan orang-orang plegmatis ini jangan diharapin dia bisa jadi pemimpin, Abang Po, mimpin tim, mimpin ini ya. Banyak sih orang tua, "Gue mau kerja aja deh, begini aja, ikut apa bos aja, nggak mau apa kata bos dia ikutin," gitu. Ini nih orang-orang plegmatis yang nggak bukan buat ngajarin ya, paling nggak aneh ngumpan, mana tahu Abang Po belum tahu nih, aneh termasuk yang mana nih, kolerik, sanguin, atau plegmatis ya. Abang Po lebih dalam lagi tuh kalau bisa digali lagi. Mungkin Abang Po mungkin udah pernah baca tentang hal ini, tapi di sini aneh ngingetin lagi nih, di video ini kita ngingetin lagi ya, kita termasuk yang mana sih ya, kita termasuk yang mana. Sama-sama ya kita belajar lagi. Tujuannya apa? Buat kehidupan kita lebih baik pasti ke depan. Kita kenal diri kita, kita tahu apa yang kita mau langkah yang mau kita jalani ya. Ini video ini sebagai renungan kita aja nih, kira-kira kita ini apa ya, kolerik apa nih ya. Empat kepribadian itu sebetulnya ada di pada diri kita, cuman kadarnya, Bang Po, yang mana yang lebih besar? Kita lebih kolerik atau kita lebih plegmatis atau kita lebih sanguin ya. Bang Munir undur diri, semoga ini ada manfaatnya. Kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Sekali lagi, yang belum subscribe, subscribe biar ada notifikasinya, pencet belnya ya. Kapan aja Bale Bang Dia nongol, Abang Po bisa ketemu aneh Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Dia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.